Pueden pensar que conocen mi historia. Muchos la han contado. Ha pasado mucho de la historia hacia el mito. Ofelia. He visto más del cielo y del infierno de lo que la mayoría ha soñado. Pero siempre he sido obstinada. He seguido a mi corazón y he hablado lo que pienso. Y ya es hora de que les cuente mi historia. Yo misma. Ophelia, cuidado. Te dijeron que no pusimos. Yo sí, sí. ¡Silencio! ¡Laertes, voy contigo! ¡No! ¡Regresa, Ophelia! ¡Piensa en todos los libros! Encantada de verla. Igual. Te enseño después. Prepárense para estudiar. ¡Cuídate con los dragones! ¡Oh, traviesa! ¡Ophelia! Espérate, van a... Déjame, yo quiero ver. Por el príncipe Hamlet, que parte a la gran universidad de Wittenberg con 15 años hoy, un poco más que un niño, algo menos que un hombre. ¿Insulta al príncipe? Prepararse como es debido. Hermano del rey. Manzana, de los ojos de su madre. Claro que fue una manzana la que tentó a una mujer en el jardín del Edén. Siempre pensé que había sido una serpiente. Fue una manzana del conocimiento y el conocimiento mata la inocencia. Tan cierto como que la nieve de invierno mata las flores de verano. Entonces temo por mi hijo en la universidad, donde lo llenarán de conocimiento. ¡Hey! ¡Por el príncipe! ¡Por el príncipe! Tal vez un día salga del regazo de su madre. Creo que la manzana es inocente en este asunto. Ophelia. ¿Qué es una Ophelia? Su majestad, es una niña muy parecida a colmillos de serpiente. Es una verdadera serpiente en el jardín de mis deberes. ¿Ella? La copia exacta y vivo retrato de su lamentablemente difunta madre, mi Ophelia, mi hija, mi tesoro. Un tesoro que necesita ser pulido. Es trabajo de una dama pulir tal tesoro y como yo no soy una dama. Es una cría. Puedo ser una cría, pero no soy metal para que me pulan. No quiero ser pulida. Será una de mis damas entonces y veremos cómo se desenvuelve. Moverte. ¡No! ¡Quédate quieta! ¡Quieta! Thank you.
Bailas como cabra, Ofelia. Usa flores y nunca joyas en el cabello. Pensé que se había revolcado en la tierra. Huele mucho a jardín. Su padre no puede comprarle joyas. Ella es corriente. ¿Qué es lo que vería en Ofelia? Ahí estás, Ofelia. ¿Por qué tardaste esta vez? Ten cuidado. Milady. Rápido, antes de que se enfríe el agua. ¿Y qué es eso que huele? Como un jardín. Pétalos para mi baño. Adelante. Encantadora idea, niñas, gracias. Qué bueno que le complace, Milady. Buenas noches. Retiren las velas. Mis ojos están cansados para leer. Yo puedo leerle, Milady. ¿Una joven que sabe leer? Mi hermano me enseñó. Buenas noches, Majestad. Descanse, Milady. Milady. Cierra la puerta al salir. ¿Has visto cómo las gallinas en el patio se picotean entre sí? Escogen a la más débil. ¿Por qué las damas te picotean? No estoy a su nivel, Milady. ¿Sabías que no fui educada en la corte? Mi hermana y yo fuimos enviadas desde niñas a un convento en Francia. Pero aún ahí había gallinas y picoteaban. ¿También las monjas? Pero tenía a mi hermana para defenderme. Léeme entonces, si de verdad sabes. Una mujer de Alençon, habiéndose casado por su beneficio, encontró a un caballero que le ofreció placer. Esto no es de devociones. Algo mucho más importante que plegarias. Prosigue. El caballero hizo que ella se encontrara con él a solas y se vieron en un huerto. He aquí lo que le dijo. Mi corazón le pertenece a usted. Ella reclamó que solo amaba a su ramo. Y él replicó, señora,
Nada se puede añadir a su gracia, excepto la única cosa que puede hacer una cara más hermosa, que es la transformación del éxtasis. Mi señor me complace mucho, contestó ella. No pido ninguna otra cosa. Tenga piedad, buena señora, imploró él, porque me vuelvo loco de amor. Finalmente la dama se emocionó, y el caballero, viendo que llevaba media conquista, logró al fin liberar su largamente oculta pasión. Mira esto, Horacio. Te dije que tendría una bienvenida. Ay, es tan guapo. Creció tanto. Es todo un rey. Mi hijo querido. Estar en casa es bueno. Sí. Ven, Horacio. No quiero perderte. Recuerdo que este es un excelente lugar para pescar. Por acá, Hamlet. Ven, probemos más abajo. Maravillosos peces habitan en el bosque. El pez quiere salir a la orilla. El pez es bienvenido. No hay pez que por voluntad vaya al pescador. Mi lord, es una de las damas de la reina en espera. Entonces no le importará esperar a que atrape un pez. Soy a la que menos le agrada esperar. Hay dos lados luchando dentro de usted. Uno es bajo y otro mejor. Me dice mi fortuna, Horacio. Mi lord, es una mala fortuna. Vámonos, Hamlet. ¡Es un gran pez, Horacio! ¡Dame mi red! Delicadas formas y muy realistas. Estas telas. Ay, para un momento a solas en el bosque. Casi desnuda. ¿A quién suponen que encontrará bajo ese árbol? Tal vez tiene una cita con algún caballero. Majestad. Tal vez. ¿Alguna vez se ha atrevido a ir al bosque fuera del castillo, milady? A mí no me gusta el bosque. No me atrevería. ¿Al bosque sin compañía? Jamás. Hamlet, ven. ¿Te gusta? Muy realista. Cuando termine, será más real que la vida. ¿Dónde está el cazador? Dejó sus flechas ahí. Son de ella. Continúa, Ofelia. Ella es Diana, diosa de la cacería. Hizo su hogar en el bosque. No conoció hombre alguno hasta que llegó el cazador Actaeon. ¿Un cazador? ¿No un pescador? Se escondió y la vio bañarse. ¿Fue castigado por su falta? Sin piedad. Diana lo convirtió en siervo y sus propios perros lo destrozaron. ¿Y ustedes creen que ese castigo fue justo? ¿No ha sido esa siempre la historia? La belleza convierte al hombre en bestia. Siempre he pensado en la diosa como una joven vivaz, impulsiva. Diana es mayor en este lienzo. Ella es la imagen de la reina, su madre, mi lord.
Desafortunada semejanza. Deshaz tus hilos y hazlo otra vez. Trae su tónico. ¿Acaso te perdiste? He vivido suficiente para conocer mi camino, y no tanto como para olvidarlo. Tu hijo ha regresado. Deberías regocijarte. Y creo que te embarga la pena. Es difícil para una madre ver que su pequeño se convierte en hombre y deja de ser suyo. Si yo fuera tu hijo, no te olvidaría. Pero tú no eres mi hijo, eres mi hermano. Hermano, político, pero jamás me han gustado esos parentescos. Los rumores dicen que hay muchas cosas que sí te gustan. Los chismes se equivocan. Solo hay algo cierto. Está muy encerrado aquí. Necesito aire. Eso me sucede en la noche. Tomo aire en los parapetos. Ahí me encontrarás. No. No iré. Hola, Ofelia. Pensé que se trataba de un fantasma. En la escuela diseccionamos cuerpos en sus partes. No hay lugar para fantasmas. Tendré que creer en su palabra, mi lord. No sé nada de las partes de los hombres. Detuviste mi corazón. Si eso hubiera pasado, estaría muerto. Me veo bastante vivo. Las apariencias engañan. ¿Ve esto? Una inocente flor. Aunque es belladona, de las hierbas más mortales. Significa bella mujer. Y dices que es veneno. ¿Prometes bailar conmigo un día? Me temo que bailo como una cabra. Está brillante, mi lord. Sobrino, ven. Practica lo aprendido. No quisiera herirte. Ni yo a ti, solo pelearemos por diversión. No me divierte pelear. El ganador llevará mis colores. ¿Granuja? Parece que ya vistes el color de una dama. Y escogiste bien si la dama es tan obscena como el color. ¡Cuida tus palabras! Ah,
Parece que tiene sangre caliente después de todo. ¿Piensas qué hacer enseguida mientras lo que sigue te lleva a nada? Su espada, milord. Ten. Es tuyo. Parece que estaba equivocado. Tienes mucho que aprender. Prefiero no aprender a punta de espada. Mi filo está dentro. ¿El pececillo quiere agua? Agua no. Vino. Dicen que significa una promesa, beber vino de la misma copa. Me echarán de menos. Siento que una lanza penetró mis oídos. Creo que jamás me había sentido así, Horacio. Eso espero. Buenos días, milady. ¿Disfrutó el baile? Disfruté la noche. Es difícil disfrutar tanto la noche como la siguiente mañana. Gracias a Dios, el verano acabó.
Mis estudios me hastían un poco menos que mi ocio. ¿Regresa a sus estudios? Volvemos a Wittenberg hoy. Milord. Dale todo a los cerdos. Había una princesa de Holanda. Era una joven muy triste. Estaba en busca de... Ofelia. Yo quería decirte adiós. Adiós. Anoche, Ofelia. Cruzó el puente, milord. Entonces, adiós. Trata de entender. Eso intento. Mi padre jamás lo permitirá. Desea que un día suba a su trono. Y no estoy a su altura. No, Ofelia. Yo me engañé con usted. Veo que solo es un príncipe. Adiós. Adiós, madre. Te voy a extrañar. Que Dios te acompañe, hijo mío. ¿Conoces el bosque a orillas del castillo? Solía jugar en él. En el bosque vive una mujer. Ve mañana y tráeme más de lo que necesito. Pero que nadie te siga. Nadie debe saber. Y hagas lo que hagas. No la veas a la cara. ¿Porque es una bruja? Es sanadora. Se llama Mechtild. Hola. ¿Qué quieres? La reina me envió. ¿Para qué? Por lo que necesita. ¿Y qué necesita? Necesita que regrese su juventud, descanso de sus deseos
dormir una noche sin sueños. Y un esposo que piense en el amor, no en la guerra. Lo que ella quiere son 2 onzas de mi tónico. ¡No toques eso! No siento las yemas de los dedos. Es veneno de una serpiente del Nuevo Mundo. Solo tocarlo adormece la carne. Demasiado puede matar. ¿Puedo aprender tales secretos? Eres una dama en espera. Aprende a esperar. ¿Esperar qué? Un esposo, jovencita, ¿qué más? Se desentiende mientras estamos a un paso de la guerra con los vecinos. No hables así de tu hermano. Claudio lleva mi apellido, pero la sangre en sus venas no es pura. Ya hemos oído eso, pero no hay razón para creerlo. Bueno, es hijo de su madre, pero no hay nada de mi padre en él. Ahora insultas a tu madre. No es peor que cualquier otra mujer. Lo cual me recuerda a ti. Quédate conmigo, háblame, yo... Siento que me he vuelto invisible para ti. Eres más visible de lo que crees. Todos los ojos están puestos en ti. ¿No puedes sentirlo? Mi reino me necesita. Se asustó mucho, ¿verdad? Vi una sombra. Un espectro. Es momento de que duerma. Aquí arriba no es lugar para una joven. Dime, hermano. ¿Cómo saben lo que hay dentro de una persona? Hay hombres que roban cadáveres del panteón para estudiarlos. Lo que quiero saber es... ¿dónde reside el amor? ¿O la verdad? ¿O la demencia? La respuesta está en la ciencia. Escuché que el amigo del príncipe, Horacio, él sobornó a los enterradores para desenterrar un cuerpo. Rosencrantz, Guildenstern, ¿qué pasa? ¡El rey! ¡Larga vida el rey! ¡Vamos!
El rey. Lo mordió una serpiente venenosa en el jardín. ¿Es grave? Y está muerto. Mi padre le avisó a Hamlet. Debería estar aquí. En un día como este, debería estar muy lejos. ¡Larga vida al rey Claudio! ¡Elegido! ¡Valiente y serena majestad! ¡Larga vida al rey! ¡Larga vida al rey! Su majestad. Su majestad, hónrenos en este día. Su majestad. Su majestad, tenga esto. ¿Quién eres tú? Vas a ser una de mis damas. Hoy la reina me ama más que a las demás. Pero está sobria. Otro día tal vez vuelvas a ser la favorita. No digas que está sobria. Eso es demasiado decir. Un reino es un rey y un rey requiere una esposa. ¿Por qué ella iba a ser otra cosa? Fue la esposa de un rey. ¡Ah! Mi padre ya fue enterrado. Hace tiempo, mi lord. Hamlet, ¿tardaste mucho en volver? Tanto que las coronas fúnebres ya fueron retiradas. Bienvenido, Hamlet. Estamos felices porque volviste. Muy tarde, al parecer. Muy tarde para honrar a tu difunto padre. Según veo, el honor de mi padre está muy manchado. Sufre profundamente, como todo hijo al perder a su padre. Su padre perdió a su padre un día, que también era mi padre, y nos comportamos como hombres. ¿Hombre para seducir a una mujer por la corona? Hamlet. A ti se te olvida que los nobles sostienen su elección. Parece que soy el único presente que no lo olvida. ¡Olvidas cómo saludar a un rey! Y estás frente a tu rey. Ven, Gertrudis. Toma asiento.
¡Devuélvamela! ¡La señorita se resiste! ¡Ya basta! ¡Atrapamos a una campesina! ¡Suélteme, por favor! ¡Déjenla! ¿Ok? Con que sí. Suéltame. Pagarás por esto. ¿Voy a pagar por esto? ¿Quiere que pague por esto? ¡Déjela ir! ¡Esta sí es una ramera! El aire apesta a podrido. Tal vez un baño te haga bien. ¿Qué fue lo que me dijiste? ¡Déjala en paz! ¡Venga! ¡Gobernado por una sirvienta! ¡Ya veo! ¡Vámonos! ¡Hamlet, no! ¡Vámonos! Gracias, Su Alteza, pero no tengo necesidad de que me salven. ¿Necesidad? En necesidad te he buscado. Te extrañé, Ofelia. Debo disculparme por mi comportamiento el verano pasado. Debería. Así es. Está olvidado. Olvidado, no perdonado. Ambos. Yo jamás te he perdonado. Lo haría si le debiera. Por favor, su madre. Aquí, Su Alteza, déjame ayudarle. ¿Sí? ¿Dónde está el agua, Ofelia? El agua está templada. ¡Cubran a la reina! ¡Hamlet! ¿Qué sucede? Sí, yo la ayudo. Lo que fue olvidado está aquí. ¡Hamlet! Es un sucio pedazo de listón. Mi tónico, por favor. Otra vez. Me despido, hermana. Terminaré mi educación en Francia. ¿Acaso te vas? Son tiempos extraños en Palacio. Ciertamente. Hay rumores de todas formas y tamaños. Todos me asustan. Dicen que el príncipe ya no te ve como a una niña. No soy más una niña. Ofelia, debes temer. Temer todo lo que él puede quitarte. Solo estarás a salvo si temes. Cuida tu propio honor. Yo cuidaré el mío. ¡Laertes! ¡Rápido! El tiempo y la marea no esperan a ningún hombre. Mi bendición va contigo, hijo. Recuerda, sé tu consejero. No te portes familiar o vulgar. No pelees. Sí. Si lo haces, gana. Viste bien, pero no gastes mucho. No pidas prestado, ni prestes. Más que nada, sé sincero contigo mismo. Me despido, padre. Cuídate, Ofelia. Recuerda lo que dije. ¿Qué es lo que te dijo? Algo sobre Lord Hamlet. Ah, sí, Hamlet. Dicen que entró a los aposentos de la reina, se quedó mirándote y habló muy extraño. Lo vi, sí. ¿Acaso él te otorgó alguna señal de amor? No. Me mientes, hija. Sí. Un sí mentido es igual a un no. No. Entonces sí. Esto puede ser muy conveniente para nosotros. No quiero tener nada con el padre. Eres una niña mala para ser tan buena. ¡Ofelia! ¡Pasa! Las mujeres no pueden entrar a la biblioteca, a menos que estén en los libros. Creo que ya has estado aquí antes. Pasa. Quisiera ser un sanador. Hay muchas clases de sanadores. Un doctor, un hombre de ciencia.
¿Sabes que roban tumbas para esa ciencia? Hamlet está muy angustiado. Se portó como un salvaje conmigo. Pero hay un método en su locura. Créeme. Ve con él. Por favor. ¿Dónde? En la muralla. En la noche. No te acerques a mi tumba cuando muera. Ofelia, no seas tan macabra. No me interesa convertirme en lección de anatomía de algún hombre. Estás temblando, Ofelia. Me asustó, milord. Dicen en la corte que hay un fantasma aquí. Yo misma creí haber visto uno. Dicen que es el espíritu inquieto de mi padre. Cuidado, el centinela viene. Escuché que de las damas de la reina tú eres la que sabe sus secretos. Decir que conoces un secreto es decir el secreto. Dime solo esto, Ophelia. ¿Mi madre fue sincera con mi padre, su esposo, el rey? No puedo decirte. Y no puedes mentir. Voluble. Ella es como todas las mujeres. Voluble, débil. Milord, usted es muy injusto. La flaqueza en el amor no es un hábito de mi sexo. Pertenece tal vez a las familias. Perdóname. Ahora veo lo que la gente es. Solo tú no lo eres. Tú no, Ophelia. Por favor, no sufra, milord. Ophelia, mi verdadero amor. La reina. Quiere su tónico. Ah, ella quiere, ella obtiene lo que quiere. Tiene miedo de sentir. ¿Y tú? ¿Qué es lo que crees que sabes? Finges tener el corazón roto. Ser inocente y estar herida. Pero no puedes esconder tu verdadero yo bajo la ropa de una dama. Eres salvaje y estás llena de deseo. Te desnudarán, te juzgarán y descubrirán que quieres la muerte. Van a lanzarte directo al fuego. ¿Sabes por qué me dicen bruja? A los 19 años esperaba un hijo de un hombre que juró casarse conmigo. Cuando mi bebé murió dentro de mí, se divulgó que era obra del diablo. Los justos vinieron a lanzar al diablo fuera. Pero ellos no sabían
que yo conocía mis venenos. Tres gotas en la lengua y el veneno aparenta la muerte, pero la burla. Me creyeron muerta. Bebiste el veneno y no moriste. Encontraron mi cuerpo, me tiraron y declararon que el diablo se había ido. Yo llevaba mi remedio conmigo, así que viví. Pero sin mi hijo. ¿Y qué hay de su padre? Se casó recientemente. Ofelia. Confiesa ante mí lo que tu alma guarda. ¿Amas a otro? Solo te amo a ti. Entonces veme mañana en la vieja capilla del lago. Disfrázate como campesina. ¿Y tú irás de pastor? Habrá rumores, creo que de hecho ya los hay. Deja que hablen. Ofelia. Quiero casarme contigo. Jamás lo permitirán. Ofelia, no lo sabrán. Pero todo Dinamarca debe ser tuyo. Si tú estás conmigo, dejaría a un lado el dorado trono de Dinamarca. Cuando sea el momento, nos iremos de aquí. Mi amado habló y me dijo: levántate, oh mi amor, hermosa mía, y ven. Dejen que me bese con los besos de su boca, porque su amor es mejor que el vino. Mi amado es mío y yo soy suya. Mirad, eres justo, amor, limpio como ojos de paloma. Mirad, eres justo, amado mío. Hasta nuestro lecho es verde. Mirad, ha pasado el invierno y la lluvia ha caído y se fue. Se han mostrado las flores en la tierra. Ponme como un sello en tu corazón, porque el amor es más fuerte que la muerte. Thank you.
Buenos días, milady. Te levantaste temprano. ¿O no dormiste anoche? Me dijeron que pasaste días en el campo con un joven sencillo, vestida como hija de campesino. No lo niegas. Pagas mi generosidad deshonrándote a ti misma. No tienes que hacerte más baja de lo que ya eres. Aquí estás. Buenos días. ¿Tienes lo que necesito? Así es. ¿Por qué miras así? Parece que viste un fantasma. Retírate, Ofelia. ¿Qué guardas? Su capa se rasgó, su majestad. Tal vez yo pueda arreglarla. ¿Eres rápida? ¿Se refiere a mis puntadas, su majestad? Creo que sabes a qué me refiero, Ofelia. Mi sobrino lleva días sumamente extraño. Él merodea por los corredores de noche. ¿Sabes por qué? Tal vez conozcas la cura. Tal vez tú seas la causa y la cura. Tu padre dice que mi sobrino está enamorado de ti, ¿es cierto eso? Mi padre me dijo que eso no puede ser. ¿Él te ha dicho que te ama? Jamás, su majestad. ¿Te ha dado alguna señal de su amor? Jamás. Todo fue inocentemente, su majestad. Por lo que yo sé, son solo niños jugando. Dijiste algo muy diferente antes. Es que he repensado eso. Y otras cosas. He estado preocupado por la salud mental de Hamlet. Aquí está el cebo para probarlo. Ahora veremos. Ninfa, ¿dónde está tu agua? Mi lord, hay mucho que debo decirle. ¿Esa es la manera de saludar a tu esposo? No. ¿Acaso no eres mi esposa? En estos juegos, mi lord, nada es lo que parece. Tengo un recuerdo que quisiera regresarle. Yo no te di nada, yo tomé. Tu padre fue envenenado. No fue una serpiente. Lo mató Claudio. Debo rechazar sus atenciones, milord. Han sido prohibidas. ¿Segura que es cierto lo que dices? Encontré el veneno en su capa hace un momento. Ha robado la corona que era mía. Dijiste que no querías la corona. Renunciaste al casarte conmigo.
No sabía que me la habían robado. Grita como si te asustara. ¡Dios lo ayude, Señor de Misericordia! ¡Dicen que estoy loco! Dicen que es loco de amor por mí. ¡Entonces voy a estar loco! Y nadie me verá venir. No entiendo de qué estás hablando. No debería saberlo. Permanece inocente como la nieve. Llora. Llora. Dios lo ayude, Señor. El peligro es muy grande para ti. Debemos alejarte de aquí pronto. Hay un convento en San Emilion donde mi madre vivió de niña. Estarás a salvo con las monjas. Hamlet, no puedes hacer esto. Tienes que ir al convento. ¡Ve! Parece que está demente. Creo que tu hija es peligrosa. Debería casarse lo antes posible. Conozco un guardia que hará lo que yo quiero. Pídeles que vengan. ¿A quién saludas, amor mío? Por favor, vengan. ¡Hey! ¡Todos, vengan! Esto va a sentar a Horacio. Adulterio, homicidio, traición. Esos son sus crímenes. No, mi lord no puede. Ella no debe estar aquí. Aquí está. Así que vino a venderme un pez. Yo no vendo pescado, mi lord. ¿No? Pero qué hermoso pez trajo. Hamlet, siéntate junto a mí. ¿Qué tal si hubiera alguien más bonita, madre, con quien yo quisiera sentarme? No mienta, mi lord, levántese. Entonces, ¿dónde puedo mentir? Puedo mentir en tu regazo. No, mi lord. Con mi cabeza en tu regazo. Está casado, mi lord. ¿Casado? Ciertamente. Debería saberlo. Mi madre estaba casada y quedó viuda solo hace unas horas. Frene su lengua y esta locura. ¿Quiere que me case con otro? Si debes casarte, hazlo con un tonto. Conocí un tonto una vez. Se llamaba Yorick. Se burló del hermano del rey. Lo vi una vez. Hacía reír al rey. Y pagó con su vida esa misma noche. Es una muy triste historia. Conozco una más triste, Ofelia. ¡Inicia ahora!
Quiero luz. ¡Quiero ver luz! Es solo un espectáculo. ¡Lo terminas ahora o yo lo terminaré! ¡Haces de nosotros un espectáculo! ¡Sácalos a todos! ¡Que los cuelguen! ¡Yo soy su rey! El rey también conoce la obra. La venganza es mía. ¡Rápido! ¡Ahora! ¡Hamlet! ¡No! Es traición. Aprovecharse del rey. ¡Llamen a los guardias! ¡Al patíbulo! ¡Guardias! Creí que tu amante era muy bajo, pero veo que es muy alto. Usted es la primera que debería entender. Fui una madre para ti y pones a mi hijo en contra mía. Perdón, milady, usted me formó. Creo que protestas demasiado. No puedes saber lo que es amar a un hijo. Sé lo que es amar a su hijo. Aléjate para siempre de mi hijo. Y aléjate de mi vista. Estamos arruinados. La reina te despidió. Y tal vez yo sea el siguiente. Si aún podemos casarte, serás menos amenaza. ¿Qué? Mañana, lo antes posible. Por favor, no, no puedo casarme. Nuestro nuevo rey está pidiendo sangre. Solo trato de sobrevivir. Sobrevivir no es suficiente. Eres tan parecida a tu madre. No me digas eso. Tú la amabas. Hablaré con la reina y pediré su perdón. Te ves muy afectado. ¿Qué haces aquí? ¿Es por Hamlet? No, Hamlet vive. Mataron a tu padre. No al mío, al de Hamlet. Al tuyo, mi Lord Polonio. ¡Perdóname! ¡Perdóname, Ofelia! Hamlet está demente. Pensó que era su tío. Lanzó su espada antes de poder decirle... ¿Quién estaba oculto? Fue un accidente, no fue culpa de Hamlet, fue mía. Dios todo misericordioso, que descanse en paz. Padre Santo, Dios eterno y todopoderoso. Dale la felicidad, la luz y la paz que él, habiendo pasado por la muerte. ¿Dónde está Hamlet? Los santos. Se fue. ¿Se fue? A Inglaterra. Con Rosencrantz y Guildenstern. Órdenes del rey. Por su seguridad. Es bueno que el rey piense en su seguridad. Para herirte, Ofelia. No puedes imaginar su angustia. ¿Dónde está mi padre? ¡Abran las puertas! ¿Dónde está? ¿Quién mató a mi padre? ¡Contesten! ¡Conseguiré justicia! ¡Abran la entrada!
¡Ojo por ojo! ¡Ojo por ojo! ¿Quién mató a mi padre? Ten calma. Es sabio y bueno querer vengar su muerte, pero no murió por mis manos. ¿Quién fue? Hamlet. Yo mismo mataré a Hamlet. No, Laertes. Fue una equivocación. Debes pensar en tu hermana ahora. ¡Llévenme con ella! Mandaré por ella. Ven, hay mucho que contarte. Qué bueno que te vas a casar hoy. Ya estás gorda como vaca. Tienes suerte de encontrar esposo si no tienes fortuna, familia ni virtud. Espero que no tengas una vela encendida por tu amante el príncipe. Una vela no sería suficiente. ¿Aún si ya no existiera? Si él muere, yo muero también. Pareces estar viva. Viva. Y desposada. ¿Con Hamlet? Entonces eres viuda. Hamlet está muerto. Mi Rosencrantz y Guildenstern fueron con él. No les gustaron sus órdenes, pero obedecen al rey. ¿Cuál fue la orden que recibieron del rey? ¡No te voy a decir! ¡Dime! Dime o te juro que... Cuando el barco dejara el puerto, lo tirarían por la borda. Y salieron anoche. Ofelia. Hamlet está muerto, Horacio. ¿Muerto? Rosencrantz y Guildenstern tenían órdenes de traicionarlo cuando el barco partiera. El puerto está en calma. El barco aún está ahí. No ha partido. Entonces vive, Horacio. Podemos salvarlo. Horacio. El rey te llama. ¿Has visto a mi novia Ofelia? No, no la he visto. Todos en el castillo la buscan. El rey mandó cerrar las puertas. La última vez que la vi estaba indispuesta. El rey ha ordenado que nadie salga o entre. Que has perdido tu ingenio. Pero yo creo que tu ingenio es lo único que tienes aún. Nadie va a echarte de menos. Ni padre, ni hermano, ni esposo. Sí. Encontramos un viejo cura de un pueblo que con algo de persuasión tenía una rara historia que contar. Dice que tú tienes un esposo. Y que él mismo te hizo esposa. Ahora, si fueras mi hija... Su único hijo murió antes de ver la luz. Sí, un hijo. Dijeron que su madre era bruja y la mandaron quemar. Pero eso ya lo sabe. Usted fue quien denunció brujería. Usted puso al pueblo en contra de la mujer que lo amaba.
¡Milord! ¡Oímos un grito! Tu novia es muy difícil. La boda es hoy, su majestad. No querrás desposar a una traidora. Retírense. No te atrevas. El rey te acusa de traición. El castigo para la traición es conocido. La muerte. ¡Qué desperdicio! Tal vez puedas llevarme al bosque y dejarme allá. El rey jamás lo sabrá. Era buen hombre tu padre. Pero tú lo eres más, yo creo. Romero para la remembranza. Espero que recuerde. Estas para sus pensamientos. Ruda, para su arrepentimiento, por su hermana y por mí y los míos. Margaritas, el ojo del día. Todo se ve. Usted es vista por alguien. Le daría violetas, pero se marchitaron cuando mi padre murió. Mi fiel Horacio, ¿visitaste mi tumba? Ofelia. Visítame antes de que me enfríe. Ah. Desentiérrame y te prometo que tendrás una excelente lección de anatomía. Es sin ojo para usted. Y colombinas para recibir halagos. Le hará falta, pues mi padre se fue. Llévensela. Esta es mi elección. Y no pienso... ¡Llévensela! ¡Suéltenla! ¡Suéltenla! ¡Se volvió loca la pobre! ¡Déjenla en paz! Hay que tener piedad. ¡Retírenla de mi vista! ¡Síganla! Sí, majestad. ¡Sí!
Siéntate. ¡Degusta! Ya no puedo comer, ¿entiende? ¿Dónde está Hamlet? Te desenterré como pediste. Tomé un veneno que aparenta la muerte, pero la burla. ¿Dónde está Hamlet? Rápido, al barco antes de que zarpe. No estoy bien, Horacio. Exploran el terreno. Tenemos que volver con la joven al castillo. Nuestros enemigos de Noruega avanzan al castillo. Debes advertir a la corte. No te voy a dejar. Debes advertirles, Horacio. Hazlo. Yo continuaré sola. Ofelia, hasta pronto. Me muero. Dame algún remedio. ¿Tomaste el veneno? Demasiado, me temo. Por favor. El bosque está lleno de soldados. ¿Soldados? Aún peor. Bebe. Ya pasó. He conservado tu secreto. Claudio vino a ti. Le ayudaste a matar al rey. Se ayudó él mismo. Nada le puedo impedir. ¿Por qué lo haría? No me ha importado dejar que se hagan lo que quieran uno al otro allá arriba. ¿Aún ahora? Aunque pudieras hacerlo, ¿no lo descubres?
Yo lo amé mucho, una vez. Y él me amó a mí. Fue él quien dijo que era brujería cuando tu bebé murió. Él fue quien lo confesó. Fue él quien incitó al pueblo contra ti. Hubiera dejado que te quemaran. No. Él sería incapaz. Ama el poder. Es todo lo que ama. Se burló de mí. Debe quemarse. Sujeta esto. Tú tienes más problemas de los que pensé. Apenas amanezca, vamos a continuar. Ya lo saben. ¡Alto ahí! ¿Quién eres? Una amiga. Espíritu, ten piedad. Dios me perdone, Ofelia. No es mi sangre la que lleva en sus manos. No creí que Claudio pensara matarlo. Usted le dio una razón. Me perdí a mí misma. Llevó a su hermana a la ruina. ¿Claudio? ¿Jamás supo que era el hombre que ella amó? En cualquiera pensé, pero él... Ay, mi hermana. Absuélveme. Tome mi mano. Eres de carne y hueso. Y yo misma vi a Hamlet perseguirte hasta tu tumba. ¿Hamlet? Dejó el barco cuando oyó que habías muerto. Debo volver a Elis. No, ya es tarde. Laertes retó a Hamlet por haber matado a su padre. Están listos para pelear. No puede ser. ¿Dónde está mi hermana? Ella tendrá asistencia. No puedo esperar. Hamlet solo me escuchará a mí. Claudio te mandará a matar. Ya estoy muerta. Muchacho, ¿cómo te llamas? Osric, señor. Ve por Hamlet, dile que venga, la pelea va a empezar. Como desee, su majestad. No tienes nada que temer. ¿Quieres apostar? Tengo poco apetito para juegos. Yo elijo a Laertes como favorito. Hamlet es mucho mejor espadachín.
El mejor hombre no siempre gana. Hay dos lados luchando dentro de ti. Uno es bajo y el otro es mejor. Ofelia. La misma. Estás viva. Mi amor. Eres como un sueño que tuve. Y cuando desperté era cierto. Debes entender. No busqué esta batalla. Laertes lo hizo. ¿Acaso se enfrió tu propia venganza? No. Me sigue quemando. Ese es mi temor. Hamlet, podemos huir ahora. Podemos huir al convento. No todas las historias terminan en batalla. ¿Dónde estás, Hamlet? Ven. Lo haré. Lo haré. Ahora. Juré venganza. Juraste amarme y ser mío. Yo soy tuyo. Ofelia. Te voy a seguir, Ofelia. ¡Hamlet! Me despido, amor. Se alarga la espera. ¡Hamlet! ¡Hamlet! ¡Demuéstrenle mi don! Thank you.
Pueden creer que conocen mi historia. Escucharon que termina en locura. Corazones rotos. Sangre derramada. Un reino perdido. Esa es una historia. Pero no es la mía. Yo no perdí mi camino. Yo no me perdí por la venganza. En vez de eso, encontré mi camino a la esperanza. De que un día contaría mi propia historia. De que un día tú, mi amor, contarás la tuya. Yeah.